Saya Syarif Budin, aktivis bebas orang asal Sabah. Adil Katalino, Pak Curamin Kasaruga, Pak Sigit Kacumata. Saya Peter John Jaban, pengasas draft Dayak Rights Action Force Borneo, ingin mengucapkan selamat Hari Kemerdekaan untuk Sabah. Merdeka, merdeka, merdeka. Merdeka, merdeka, merdeka. Saya, Bobby Anak William, Presiden Parti Bangsa Dayak Sarawak, mengucapkan Selamat Hari Merdeka kepada rakyat Sabah. Dan 7 hari bulan Julai 22 adalah Hari Kemerdekaan Negara Sarawak. Adil Katalino, baca Rumin ke surga, bersengat ke Jubata. Guys, rakyat Sabah dan juga Sarawak ingin mengusir orang-orang Melayu dari tanah Sabah dan juga Sarawak. Wah, kok bisa ya teman-teman? Bukannya mereka adalah saudara senegara serumpun. Oh, ternyata teman-teman setelah saya teliti, kultur antara Sabah dan juga Sarawak sangat berbeda jauh dengan orang-orang Melayu. Bahkan teman-teman tidak ada persamaannya, hanya persamaan sedikit soal bahasa. Dan bahasa Melayu yang digunakan orang-orang Sabah juga malah lebih dekat dengan bahasa Indonesia ketimbang bahasa Melayu yang digunakan di Semenanjung Malaysia. Nah, kultur teman-teman, suku terbesar di Sabah dan juga Sarawak ternyata teman-teman bukan Melayu tapi Dayak. Nah, Dayak itu dari mana? Dari Kalimantan. Dan mereka punya nenek moyang yang sama, teman-teman, dengan suku Dayak di Kalimantan. Jadi sebenarnya bahasa orang Malaysia saudara jauh kita itu ternyata ya tidak salah. Karena orang Sabah dan juga Sarawak itu masih satu suku Dayak, hanya dipisahkan oleh batas negara yang ditentukan oleh kolonial Inggris dan juga orang-orang Belanda. Jadi dulu Kalimantan itu satu teman-teman di bawah kekuasaan kerajaan-kerajaan Nusantara, yaitu Majapahit dan juga Sriwijaya. Hanya teman-teman ketika era-era penjajahan itu dipisahkan. Kenapa? Karena mereka takut kalau misalnya Nusantara bangkit, ya Nusantara bisa kembali menguasai Asia Tenggara khususnya. Nah, hari ini kita bakal melihat bagaimana pergolakan terbaru di Sabah dan juga Sarawak bahkan sampai menjerumus ya ke perperangan etnis, pengusiran orang-orang Melayu dari Sabah dan juga Sarawak. Wah, ini bakal sangat seru deh, teman-teman. Yuk, tanpa panjang lebar, kita simak dulu informasi selengkapnya. Oke. Saya Syarif Budin, aktivis bebas orang asal Sabah. Adil Katalino, Pak Curamin Kasaruga, Pak Sigit Kacumata. Saya Peter John Jaban, pengasas draft Dayak Rights Action Force Borneo, ingin mengucapkan selamat Hari Kemerdekaan untuk Sabah. Merdeka, merdeka, merdeka. Merdeka, merdeka, merdeka. Saya, Bobby Anak William, Presiden Parti Bangsa Dayak Sarawak, mengucapkan Selamat Hari Merdeka kepada rakyat Sabah. Dan 7 hari bulan Julai 22 adalah Hari Kemerdekaan Negara Sarawak. Adil Katalino, baca Rumin ke surga, bersengat ke Jubata. Dan saya, Atama Katama, Wakil Dayak International Organization dan Wakil Dayak di Pertubuhan Bangsa Bersatu. Pada hari ini merakamkan bahawa hari yang bersejarah ini adalah Hari Kemerdekaan yang sementara untuk sesebuah negara yang pada masa itu merdeka hanya 16 hari. Kita di sini berkumpul sebagai adat karena kita lahir, kita hidup dan kita mati dengan adat di hadapan batu sumpah pada hari ini. Kami menunjukkan sikap kami memegang deklarasi hak orang asal yang dimaktubkan oleh Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu tahun 2007 di atas artikel yang ketiga. Kami berada di sini atas hak menentukan nasib sendiri, indigenous people right to self-determination. Adil Katalino, Bacuramin Kasaruga, Basengat Pujupata. Haus. Okay, kamera sudah? Dapat sudah today? Yang Berhormat Datuk Seri Speaker, saya nak tahu kenapa rakyat Semenanjung nak masuk Sabah dan Sarawak masih lagi menggunakan PAS.
Sabah Sarawak masuk Semenanjung tak perlu ada PAS. Entry PAS, tapi Semenanjung ke Sabah Sarawak ada PAS. Saya nak tanya, apakah kerajaan tidak berhasrat untuk menghapuskan PAS untuk memudahkan rakyat ke Sabah dan ke Sarawak? Terima kasih. Terima kasih YB Senator. Tuan Yang Terpetua, ini adalah antara syarat-syarat yang terletak di MA 63 bahawa Sarawak masih mempunyai kuasa untuk mengawalkan dari segi kemasukan orang luar daripada Sarawak dan pada Sabah telah dulu wujud tapi diperkurangkan. Jikalau Sabah masih berhasrat untuk mempertingkatkan, mereka berhasrat untuk meningkatkan, mereka boleh laksanakan begitu. Jikalau diperlonggarkan, ia adalah hasrat kepada punca kuasa pada negeri. Jadi untuk Sarawak pada waktu sekarang, ia adalah sesuatu yang kerajaan Sarawak mengatakan bahawa ia masih dikekalkan. Betulkah Sabah dan Sarawak sentiasa menyalahkan orang Semenanjung? Dan saya faham kenapa berlakunya sentimen sebegini kerana setiap kali orang Sabah dan Sarawak merungut ataupun melahirkan ataupun menzahirkan rasa tidak puas hati mereka mengenai keadaan di sini, kelihatan seperti kami ini menyalahkan orang-orang di Semenanjung. Sebenarnya tidak sama sekali. Rungutan kami itu, rasa tidak puas hati kami itu sebenarnya ditujukan kepada orang-orang yang sepatutnya bertanggungjawab atas keadaan kami di sini. Dan apa yang kami buat ketika membuat rungutan ini ialah kami selalu membanding-bandingkan keadaan kami di sini dengan keadaan di Semenanjung Malaysia. Dan perbandingan inilah yang menyebabkan berlakunya salah faham sebegini. Antara ayat-ayat yang kami selalu gunakan ialah seperti kenapa Sabah dan Sarawak masih jauh ketinggalan, walhal di Semenanjung ada highway, ada bangunan-bangunan yang tinggi, ada Petronas Twin Tower, walhal Sabah dan Sarawak banyak menyumbang kepada ekonomi Malaysia. Kami faham tidak semua di Semenanjung Malaysia itu maju seperti Kuala Lumpur, Johor Bahru, Penang. Tapi secara overallnya, Sabah dan Sarawak masih jauh ketinggalan. Dan keadaan ini dikerohkan lagi apabila media massa sering menunjukkan kemajuan-kemajuan yang ada di Semenanjung Malaysia. Dan media massa ini juga kurang memberi perhatian kepada Sabah dan Sarawak berbanding dengan Semenanjung Malaysia. Jika ada pun, mereka sering menunjukkan keadaan Sabah dan Sarawak yang serba daif ataupun keadaan Sabah Sarawak di ulu-ulu, bukannya di kawasan bandar-bandar. Begitulah perasaan kami bertahun-tahun melihat ini di media massa. Apatah lagi, kurangnya pendedahan oleh media massa ini menyebabkan masih ada orang-orang di Semenanjung Malaysia yang mempunyai pemikiran yang lapuk, menanyakan soalan-soalan lapuk seperti adakah Sabah dan Sarawak ada shopping mall? Ataupun adakah Sabah dan Sarawak ada bank? Malah ada juga yang bertanya, adakah Sabah dan Sarawak menggunakan mata wang yang lain? Soalan-soalan seperti ini semestinya mengguris hati perasaan Sabah dan Sarawak dan menyebabkan jurang salah faham antara Sabah, Sarawak dan Semenanjung Malaysia makin luas. Dan jurang salah faham ini sepatutnya diperbetulkan oleh pihak media dan juga orang-orang yang bertanggungjawab. Namun, lain yang berlaku di sebaliknya di mana orang-orang menggunakan jurang salah faham ini untuk kepentingan peribadi mereka to instigate hate among we Sabahan and Sarawak people and you in the Peninsula Malaysia. Sebab itu pentingnya platform seperti ML Studios ini. ML Studios ini memberi ruang kepada kita untuk berbicara secara intelektual tanpa sebarang sentimen. And the real thing is, we in Sabah and Sarawak tidak pernah sama sekali menyalahkan orang-orang di Semenanjung. Sebab itu pentingnya kita perlu menghapuskan jurang salah faham antara Sabah dan Sarawak and Semenanjung Malaysia. Kita kena melahirkan masyarakat yang lebih bertoleransi dan saling memahami. We in Sabah Sarawak will always love you people in the Peninsula Malaysia and we always accept you with open heart. Give us a little bit of attention and fairness and we will gladly share with you the wonderfulness of Sabah and Sarawak. Kenapa hanya Semenanjung saja dinaikkan, Sabah Sarawak tak dinaikkan? Pengguna yang paling tinggi diesel di kalangan awam ialah di Sabah dan Sarawak. Sabah Sarawak diteruskan dengan harga biasa. Ya. Ada dua darjat kita ni. Ya teman-teman, sudah kita simak ya bagaimana pergesekan etnis di Sabah dan juga Sarawak terjadi. Karena memang ketidakadilan yang dipertontonkan.
di mana pembangunan teman-teman terjadi sangat masif di Semenanjung, padahal sumber daya alam itu ngambil kebanyakan dari Sabah dan juga Sarawak. Minyak itu kebanyakan dari Sabah dan juga Sarawak. Bahkan teman-teman yang sumber daya SDA lain ternyata mayoritas didapat dari Sabah dan juga Sarawak. Tapi miris teman-teman, mereka hanya dijadikan komoditas tambang. Jadi pembangunan tidak terjadi di sana, mereka sumber dayanya diambil, ya, tapi hasilnya enggak 100%, teman-teman. Hanya kurang dari 40%, dan 40% yang dari perjanjian MD3 saja tidak dipenuhi. Jadi wajar nggak kalau misalnya orang-orang Sabah dan juga Sarawak itu marah-marah karena ya sumber daya mereka itu seperti dicuri dengan aturan yang legal. Mereka nggak bisa berbuat apa-apa, teman-teman. Ya, itu informasi kita hari ini. Kita bakal terus kawal deh, teman-teman, informasi ini. Ya, saudara-saudara kita suku Dayak Sabahan, ya, Sarawak di sana. Mudah-mudahan dia jalan terbaik lah. Kalaupun misalnya harus bersama dengan Malaysia, mudah-mudahan Malaysia memenuhi janjinya, ya, membayarkan kerugian-kerugian yang diderita Sabah dan juga Sarawak biar ya rakyatnya bisa juga sejahtera sama dengan Semenanjung. Oke, itu informasi kita hari ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.